Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrler taef-a. Ghaqbaq jaer-awr yatanq puq taef-a. Taqnoeq shaq cawqdeuq-or, aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr tsofdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur shiq lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrler taef-a. Ghaqbaq jaer-awr yatanq puq taef-a. Taqnoeq shaq cawqdeuq-or, aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr tsofdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur shiq lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, naef Saqdaq-anr janr-awr saflar paw guirdeuv deuv-eu garkawv mae. Saflar paw guir aqjox-aer yadeuv ta. Mawrnya-eu jeq-anr khawf yadeuv, maqmawr nya-eu yawsanr deuq-anr khawf yadeuv mae. Tov-aer mar-iq aqjox-aer yajanr ta. Ghaqler ni Yeqsur-anr yaghoe mae. Yeqsur-anr ghoe-awr, Yeqsur nawq-euq maeqhu bican-awr, nawr Yeqsur-euq maeqnan yacan mae. Nawr maeqhu huq-awr, Yeqsur nawq-euq maeqnan can nar, nawr maqghaqler nya-a. Yeqsur aqdui-euq guirdaq aqyuif yabi geuf mae. Aqdui-anr muir-eu deuq-anr aqdui ghaqler nyani, Yeqsur aqdui gharduq gar heudeuq mrnaeq laf-eu mae. Aqdui-euq jirjov bofanr taq-euq sanqbof-anr hawr-eu, jirjov ya coeq-eu zanrdawq khofdawq dawqtawvluf-anr, Yeqsur nae lafyaq khoertav taftaeq-awr, aqdui-euq jirjov aqyawf lavbyov naeqlaf-eu mae. Lafyaq khoer-euq khoertav mq hawr-eu mir-euq yawkaq-anr uvlanr luf-eu khaqyeu yawsanr deuq hawr-eu baoq huiq-eu deuq-euq aqlaf lafkhoer, Kali yawqhar yawqha bibuq ir-euq mae. Aqyawf ghaqler-eu bawq-iq ghae ngae, mirkhanqzaq deuq bikhaw-eu gharduq aqyawf-anr paf-awr cancan-aer can-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 2 yawnyir 14, yawhuiq 2 yawnyir 14-anr hawsher. Yeqsur aqdui gharduq mrnaeq laf-euq heu, aqyawf nae aqyawf-euq zaqdeuq laer kur-euq tsawrhaq khoerdeuq shiqshaq jir piluf-eu tsawrhaq pyeuf-eu lof-aer, Yeqsur khawf aqyawfmaf-anr durler-awr, aqyawfmaf lof-aer shiqshaq jir piluf-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aqyawf kamq shir-euq lafkhoer aqdui tsawrhaqzaq-anr bishir nya-eu baoq jav-eu naef Saqdaq-anr lavluf lavsaer-eu gharduq, Yeqsur aqdui lof-aer shiqshaq jir pile-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui shiqshaq piluf-eu mirnae, shiqshaq-eu gharduq shiqshaq nae yalawr-eu mae. Yeqsur nawq-euq gharduq lawrghaq saerghaq-eu khawf, nawr iqbax paqmr davlef nar, nawr-aq, naef Saqdaq-anr taf-eu tsawrhaq mae. Naef Saqdaq ardanq bae ngae nae iqbax mr dav laf luf-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur oe-euq mae. Naef Saqdaq nae mrtaq-eu jeq-anr lavcawv-eu gharduq oe-euq mae. Teubaqda nae saflar paw guirdeuv deuv-eu jeq-aq, maqmawr nya-eu yawsanr uvlanr-eu deuq-anr, Yeqsur-anr ghoe-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr nae yadeuv-eu mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr naef-anr ghaqler-eu baoq bif-eu mae. Naef-anr taedov nyani nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq-anr lavtaq nyani khawf bif-eu mae. Zaqlanr deuq-anr taef-aer maqngeur-a. Iqnan aqyawf-anr kharjan-eu deuq dawqtawvluf-anr khawf, naef-anr ghaqler-eu baoq biflaf-euq mae. Aerkhawf, jan-eu nuima maqanr nar, naef-anr maqtaedov nya. Nar-eu gawr-eu deuq-anr khawf maq lavtaq nya-a. Yeqsur-euq zaqlanr deuq Yeqsur jawrgar lar-awr, ngamaf aqjeq mirnae naef khoermawr-anr maqtaedov nya-eu nga laer narhaq ngae, Yeqsur aernaeq-eu, Nawmaf yawmuiq-aer maqjan mirnae mae. Ngar nawmaf-anr aqdirma aernaeq nya. Nawmaf jan-eu jeq ghawqpaf arnuiv huiqni anr nar, gawqjawq heu jawq-anr khoergar nae jiv ir-awq laer aernaeq ngae, jiv ir taef-a. Nawmaf maqjanr nya-eu tiqjeq maqbaw-a laer Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Maqkuv yawhuiq 3 yawnyir 14, 15, yawhuiq 3 yawnyir 14, 15 lafkhoer aer-eu, Yeqsur aqyawf naeq-aer gar bimr caw-eu laer ircawq larcawq cawq-eu gharduq, tsawrhaq 12 ghaq-anr tserdov-awr, naeq-anr taedov nyani khawf baoq bif-eu mae. Tiqnan-aq, tsawrhaq tiq ghaq Yeqsur jawrgar lar-awr, Nawr ghaenya nar, ngaqli-anr ur-eu naef tiqpov taedov naeqlaf sher laer aer gar, Yeqsur aer-eu, Ghaenya nar laer taef-aer aqjeq mirnae aer te. Jan-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawqjeq navluf pyeuflar nya mae laer aer gar, aqda khoerghaq yagaq-awr aer-eu, Ngar aqdir jan ma. Aerkhawf, jan-eu maqloq nya-a. Ngar jan-eu myaqlarni ngaeqghae naeqlaf-awq laer shar ngae, Yeqsur aqli khoerghaq-anr ghawqshaq gaq-awr, aqli khoerghaq-anr anrler taq-eu naef taedov naeq-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqha nae aer-euq lof-aer pyeuflar taef-a laer nuima povpov lavlar maqghae ni jan-awr, gawqjawq hojawq-anr heugar nae dov-ir-awr, iqmalavshav-anr gar puf-ir-awq laer aernaeq ngae, aqyawf nae aer-eu lof-aer pyeuflar taef-a. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu heudeuq janr taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer naeq-anr taedov taef-a. Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 17 khawr-eu 20, yawhuiq 10 yawnyir 17 khawr-eu 20 lafkhoer, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bimaeq ir-euq aqyawf jawrgar laqkhaq caer caer-aer ghofkeuv lar-awr aer-eu, Sanqpaq-or, Ngamaf nawq-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer naef-anr ghaqler-eu ma laer aer-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Naef Saqdaq mqmyawf myawf-eu lof-aer mq-anr nae gale gar ngar yamawr-euq ma laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr arlawr khawr-eu boeqkaq lafma-anr nawqtaeq taqnya ni maqaer, nawmaf-anr muir-eu deuq-euq baoq-anr nawmaf ghaqler nyani maqaer, ngar nawmaf-anr baoq bif-eu ma. Nawmaf-anr aqgeu jeq nae khawf maq lavtanq maq lavnar nya-a. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr aernaeq nya, nawmaf naef-anr ghaqler-eu mirnae taef-aer laqkhaq taq caer. Mq khoertav nawmaf-euq tsawrmyanr bofanr taq-euq gar laqkhaq caer-awq laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur zaqlanr deuq-euq gharduq taef-aer sharnoeq-awr aer-eu maqngeur-a. Arhu nae nymq-mr keuvni, nymq-mr nae aqkar aqyawf mirtsaq-anr tiqpov parya Kali ngae keuvni, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq khawf aertaq-euq mae. Aqyawf-anr ghoe-awr aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu tsawrmyanr Yeqsur mq khoertav bofanr taq mae. Yeqsur tsawrmyanr kur ngae, tsawrmyanr khar anr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf mqtav mirkhanq-anr yajawr le mae. Teubaqda nae, iqnan aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer, Yawsanr Miqyaer khawr-eu Miqyaer-euq dawq-anr yaghoe mae. Ghaqkhaer yawhuiq 19 yawnyir 12, yawhuiq 19 yawnyir 12 lafkhoer hawsher, Yeqsur nae aertaq yaf-euq lof-aer, zaqlanr deuq Yeqsur-euq baoq ya-awr gar mr-eu lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer gar mr ngae, Pawrluv khar ymq luf-eu myawq aqgeu jeq maqkaq, nar-eu tsawrhaq deuq jawrgar yurghae ngae, taqle-awr naef yawhaiq ur-eu tsawrhaq deuq jawrgar yurghae ngae, naef dov-ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf yawhuiq 4 yawnyir 18, yawhuiq 4 yawnyir 18 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav jawr-eu mae. Khoermirnae, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq-eu laer, aqyawf ngaq-anr cir shaevdav naeqlaf-eu mae. Paftawf taq-euq tsawrhaq-anr pyaeqnaeq-eu garkawv maqaer, myavbaef baef-eu tsawrhaq myavnuiv mawrlar-eu garkawv maqaer, dawqmaeq maeq-ir-awq laer aqyawf ngaq-anr khaerlef-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Khoeruqtaf, khaeq-eu khav-eu gar yadaq luf-eu tsawrhaq deuq-anr bibuq-ir ni maqaer, Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeqghae naeq-eu arkhof tiq khof-eu garkawv maqaer, dawqmaeq maeq ni aqyawf ngaq-anr khaerlef-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-euq lafkhoer shaq-eu yanq-eu tsawrhaq laer aer-eu-aq, pyurshuir maqjav-aer shaq-eu gar aer-eu maqngeur-a. Iqbax nae aqdui tsawrhaq-euq saflar-anr paftawf taq-euq maqpuir nyani, saflar daef-eu jeq-anr maqmawr nyani, iqbax nae daeqkaq taq-euq mirnae, myavbaef baef-eu lof-aer dur-eu mae. Teumirnae Yeqsur aer-eu, Miqyaer nae aqyawf-anr bi oe-euq-aq, iqbax nae paftawf taq-euq tsawrhaq-anr pyaeqnaeq-awr kakhof-eu jeq khawr-eu, saflar daef-eu jeq-anr maqmawr nyani, iqbax nae daeqkaq taq-euq myavbaef-anr bimawr lar nyani, khawr-eu, iqbax nae paftawf taq-euq tsawrhaqzaq-anr pyaeqnaeq ni, Miqyaer ngaq-anr khaerghae lef-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan nar, iqbax nae paftawf taq-euq smrcaf-anr puirnaeq laf-awr, kakhof-eu jeq-anr khawr-eu, saflar mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu jeq-anr maqbi mawrnya ni daeqkaq taq-euq iqbax-anr aqyawf pyaeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq lof-aer, aqyawf tiqgar sar-iq tiqgar ir ir lar lar-aer tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq yanya ni, saflar daef-eu jeq yanya ni maeqnaeq luf-eu mae. Tiqnan-aq, Yurdav mirkhanq-anr jav-eu Gaqbeqneqoq meuq-anr ir-awr, jawrnan ngae nan aqyawf aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Uqduq tanqnymr lafkhoer jawr-eu deuq aqyawf maeqgar yagaq ngae, yanqler duidui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, baoq anr-eu lafkhoer maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Teungae yamq-anr uqduq tanqnymr lafkhoer naef ur-eu tiq ghaq khawf jawrluf mae. Aqyawf gurgur-aer aer-eu, Aqheu, Naqzaqlaer puyaq Yeqsur-or, nawr ngaq-anr aqjox-aer taf te. Aryamq maqkeuv lar gar Nawr ngaq-anr lavcawv le teq lor. Ngar nawq-anr siqnya ma. Nawr-aq, Miqyaer-euq tsawrmuiq tsawrshawr mae laer aer-eu mae. Naef deuq khawf, nawr-aq, Miqyaer-euq zaqyo nga laer gurgur-aer tsawrhaq ghawqmya ghaq-euq lafkhoer nae dov-ir-eu mae. Kali ngar laer siqnya-eu mae. Naef deuq khawf, Kali ngar laer siqnya-eu mirnae, Yeqsur naef deuq-anr dawq maqbi ngaeq-a. Naef deuq Yeqsur-euq tsawrmyanr aer gar Yeqsur maqgeuf mawf-a. Aqjeq mirnae aernar, naef deuq Yeqsur-anr siqnya mae. Naef deuq yawkhav jeq maqmr ngae, mq khoertav mqtav ghaqkhaer pyeuf-awr jawr haw-euq mae. Teumirnae tsawrhaq khoerghaq-anr ur-eu naef Yeqsur-anr yamawr ngae, gurgur-aer pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, dawqtawvluf-eu khoertav huiqdzaeq manrdzaeq-eu Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-or, nawr ngaq-anr aqjox-aer taf te. Ngaq-anr taqkhaeq taqkhav laf laer ngar nawq-anr shar-eu ma laer aer-eu mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui naef-anr tae ngae, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer yatae mae. Ghaqkhaer yawhuiq 16 yawnyir 18, yawhuiq 16 yawnyir 18-anr hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq dawq maeqluf ngae, naef anrler taq-euq tsawrhaq tiq ghaq lavcoeq lar gha-eu mae. Pawrluv maqkamq coe-aer, tsawrhaq khoerghaq-anr anrler-awr lavcoeq luf-eu naef khoermawr-anr, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae ngar nawq-anr dawq bif-eu ma. Aqyawf-euq lafkhoer nae dov-ir-awq laer aernaeq ngaejawr, tiqpov taef-aer coeqdov ghae-euq mae. Jan-eu lafkhoer nae yatae mae. Tiqnan-aq, nanrma ga anr-awr yanrle ngae, yamq-anr tsawrhaq tiqdeuq nae naef anrler taq-awr, saqluf-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr Yeqsur jawrgar sheuqlaf-euq mae. Yeqsur dawq tiqdawq taef-aer ngaeq-awr taedov jir naeq-euq mae. Nar-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr khawf bi taqle jir naeq-euq mae. Tsawrhaq ghawqmya ghaq Yeqsur maeqnaeq tsovnaeq-eu gar yagaq ngae khawf, zanqler duidui-eu uqtaf, aqyawf nae dawq bif gar, tsawrhaq-euq lafkhoer uvler taq-awr jawrluf-eu naef yawhaiq deuq khawf, caevdov-euq gar yamawr ngae, zanqler duidui-eu mae. Aqjeq mirnae zanqler-eu nga laer aernar, Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu mirnae baoq anr-eu nga laer aqyawfmaf maqsiq duq nya-eu baqdanae zanqler-eu mae. Teu uqtaf, iqbax nae myavnuiv hawr-eu nuinoeq-anr daeqkaq taq-euq mirnae mae. Teumirnae Yeqsur aer-eu, Miqyaer nae ngaq-anr khaerghae lef-eu-aq, paftawf taq-euq tsawrhaq-anr pyaeqnaeq ni maqaer, myavbaef deuq myavnuiv mawrlarni maqaer, maeq-ir-awq laer khaerlef-eu mae laer aer-eu mae. Teumirnae, naef nae iqbax lafkhoer paftawf taq-euq tsawrhaq-anr Yeqsur pyaeq gar tsawrhaqzaq mawrnya lar-euq mae. Kakhof-eu jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq-anr maqbi mawrni iqbax nae daeqkaq taq-euq myavbaef-anr khawf, Yeqsur bimawr lar-euq mirnae, kakhof-eu jeq-anr hawr-eu saflar daef-eu jeq-anr khawf, tsawrhaqzaq mawrnya lar-euq mae. Yeqsur-aq, Miqyaer, ngar kakhof-eu ghaq lawhawr nga laer aqjox-aer mawrnya lar siqnya lar-euq nga laer aernar, Yeqsur-aq, Miqyaer, ngar kakhof-eu ghaq lawhawr nga laer aqjox-aer mawrlar nya siqnya lar-euq nga laer aernar, naef yawhaiq deuq-anr dawq bif ngae, naef caevdov nar-eu deuq-anr bi taqler, myavbaef deuq-anr bimawr lar, shir-eu deuq-anr khawf bi ghofdaef lar-euq gar yamawr ngae, Miqyaer maqngeur lawnmr-aq, teulof-aer maqjanr nya-a laer, tsawrhaqzaq deuq siqnya lar, mawrnya lar, saflar myavbaef mawrnya lar-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, kakhof-eu jeq ya-awr, saflar daefzir yawshuif ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef-aq, baoq anr khawf, sarjax yif-eu Miqyaer-euq zaqdeuq-anr yaeqbawq-aer maqjanr nya-a. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 38 hawr-eu 39, yawhuiq 8 yawnyir 38 hawr-eu 39 lafkhoer aer-eu, zifdan ni jan yif taq-awr sarjax yif-eu jeq-anr maqaer, aqdui nae yataq-euq aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr maqaer, aqdui yaghawq-ir ni tiqjeq nae-iq maq lavpyav lar nya-a laer siqduq taq-awq. Shir-eu jeq nae khawf, daef-eu jeq nae khawf, mqtav ghaqkhaer deuq nae khawf, mq khoertav uvlanr luf-eu deuq nae khawf, mqtav-euq baoq deuq nae khawf, heuzir nae khawf, aqkar karzir nae khawf, mqtav mirkhanq nae khawf, mir-ov mirkhanq nae khawf, tiqjeq ghae-awr nae-iq, aqdui nae yataq-euq Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr lavpyav lar nya-eu tiqjeq maqjav. Tiqjeq nae-iq maq lavpyav lar nya-a, maq lavghawq lar nya-a. Ghoer-eu gaq-eu khoer-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur baqdanae aqdui-euq jeq pyeufcaev caev-euq ma. Teumirnae, aqdui-aq, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu maqngeur-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr ghaqler-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq lafkhoer jawrluf-eu Yawsanr Miqyaer-aq, mirtsaq heu mir-anr taf-eu Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq-euq lafkhoer jawrluf-eu naef yawsanr naef Saqdaq ghaq nar, naef Saqdaq ghaq navmaqtser Miqyaer-aq, baoq huiqdzaeq anr dzaeq-eu mae. Aqdui-anr naef Saqdaq jaqmyawf myawf maershuir shuir-eu aqjox jov-aer myawflar shuirlar-eu nga laer yasiq nya mae. Aqdui Kalizaq tiq ghaq tirghaq yawkaq tiqpov nav nuima maqsar-eu jeq jav-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq iqbax maqbi pyaeqni naef Saqdaq lavcoeq-eu mae. Teubaqda nae aqdui Kalizaq deuq-aq, naef Saqdaq-euq nuinoeq-anr yayanr mae. Saflar paw guirdeuv-eu keuka, Kali-euq dawq-anr narhaq geuf-awr daefcaw mrcawv-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu lafkhoer, tiq ghaq yawlaeq tiq ghaq jadov jadov-aer iqbax pyaeq-eu heujeq naef Saqdaq-anr ghaqler-eu muiqdui dui-eu keuka pyeuf-eu mae. Mirtsaq heu shuiqdui dui-ir-awr, aqyawf-euq tsawrhaq deuq larni, Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr, mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlarni, ngaqbaq jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keuka baf-awr ir yawq maeqhu ir yawq. Nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, cawqjeq nar tiqgar yamr ngae, aqyawf cawq tiq laf taef-a. Mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlarni, ngaqbaq jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keuka baf-awr, Yeqsur-eu gharduq guir yadeuv mae. Nar ngae gawr ngae Tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuirjir shawr-iq nga. Lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawr-iq nga. Yarmof yawnyoer maqjav ni, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaq luf ma lawr. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lawr. Iqnan nawr ngar tiqni noeqshir-awr, mirtsaq heu muiqkhof lar nya gharduq nawr jir ngar jir laejae-awr mr khof ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuirjir shawr-iq nga. Lawrbaq